Sing banter. Gak denger. Sing kenceng ah. Liatin mukanya ya. Mau unboxing apa? Ya, oke. Itu namanya apa? Oh, permen kapas. Oke. Bisa nggak? Bisa. Tolong Om Irfan. Ini apa guys? Ini apa ini? Permen. Kapas. Oh, Ojo awas itu loh. Matanya. Matanya lepas. Bagaimana rasanya? Ah, mantap. Bagaimana bos? Enak? Enak. Hei. Enak, eh. Hei. Itu tadi harganya berapa? Nggak tahu. Oh, sih bayar mama. Kamu tinggal makan. Aku nggak dikasih. Itu namanya pakai roti. Nontonnya hilang satu. Tangan. Kayaknya tunjukkan teman-teman nah. Hilang satu. Pengisian saldo kartu Dusun Cibilir dapat dilakukan di loket tiket lobby, kasir toko cemilan dan warisan, dan kasir Hah? sekolah Buton. Pengisian Oh. saldo dengan menggunakan kartu debit Langsung dan dicoba. kartu kredit tidak dapat direfund atau dikembalikan. Sekali lagi, kami sampaikan kepada seluruh pengunjung Dusun Cibilir. Rumah teh, nggak rumah hantu teh. Di rumah hantu. Kayak pinipin teh. Rumah hantu. Mama tak beli rujak sih. Mana rumah aku punya? Berada di toko cemilan lobby Sebak. Pengisian saldo kartu Dusun Cibilir dapat Wow, dilakukan enak. di loket tiket lobby, kasir toko cemilan dan warisan, dan kasir sepoi-sepoi Buton dan kartu kredit tidak dapat direfund atau dikembalikan. Terima kasih atas Saya tak Anda. tak jauh nih. Cibilir Baru. Tutup betul sih. Tak jauh ke berarti. Om Irfan marinya. Aku minta. Boleh. Kasarnya kayak apa? Ayo. Pegangin. Nah, hilang. Hilang. Hei. Apa itu? Dah. Dekat tak tangannya? Besar deh. Bagus. Besar. Lagi nih ini ya. Oke. Bukan gula kan? Ih. Mungkin stres kok. Buat wifi pateni lah ya. Ngapa? Ono apa? Betul. Kan mungkin BA setrum wifi kan ngurepno. Rumah hantu. Yo ndek wae wis nang omah kok. Mungkin yo kerja lah. Kowe lek maro rono ngurepno lah mungkin kerja ora dina ngurepane ya. Ono apa jepotan patene